Weh, oleh ucong. Wes, ucong bos. Wes, waduh. Lepas dia kali umpannya doang ini. Umpannya habis. Wes, kena bos. Ucengnya bos. Wih, kena lagi bos. Babon uceng ini yang paling besar ini. Mancingnya pinggiran aja nih bos. Wah, kecil lumayan. Wah, langsung nyantol. Oke. Kena lagi walaupun tidak besar. Lumayan. Wih, water yang kena. Wah, water lumayan babon ini. Wah, jangkol.
Wih, water lagi bos. Wah, dapat kayu. Nah, kemancingnya sekian dulu karena dapat kayu sudah disuruh pulang ini. Semoga menghibur.